Au. Jetzt, meine Damen und Herren, geht's schon ein bissel anders vor sich, gell? Die Holzarbeiter, wenn sie da die ganze Woche im Wald gearbeitet haben, die Haare verpecht und verfilzt, dann möchten sie doch am Samstag, am Wochenende doch einmal ins Dorf gehen zum Tanz. Und da braucht's natürlich eine gute Frisur. Aber das wird ein bissel schwierig werden, gell? Die Spitzen ein bissel los. Da geht es etwas kreppisch her. Da geht's nur mehr maschinell. Also das war etwas zu viel des Guten, gell, aber macht nichts. Sie wachsen ja wieder nach. Fesch, ja. Sehr fesch. Passt, oder? Passt.